sekilas udah kayak Om Ariel banget. Kalian luar biasa. Mulai dari DJ sampai DH buat cross country. Wah bener-bener range-nya lebar bener. Sepeda saya satu-satunya kali. Luar Ini biasa. satu untuk semua Om. Satu untuk semua. Kalian luar biasa. Di owner apa 40. Halo Om, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Om Awan Channel. Kali ini kita mau back check lagi nih Om. Sepeda apa? Siapa bintang tamu kita? Ini dia Om orangnya. Halo Om Awan. Om Ari. Hari. Om Ari apa Om Ariel nih? Hari. Oh Hari. Gua sekilas udah kayak Om Ariel banget. Kalian luar biasa. Om Ari. Iya. Ini sepedanya keren banget nih Om. Bisa jelasin nggak nih Om? Ini sepeda apa? Kemudian genrenya apa? Kemudian speknya apa aja? Ini sepeda Trek Remedy Trek Remedy tahun tahun 2017. 2017. Oke. Size-nya apa nih Om? Ini size M Om. Size M. Size M ya? Size M. Kecil gitu nih. Om. Kelihatannya kecil memang. Karena 27,5 atau emang bawaannya begitu? Bawaannya begini dan memang 27,5. 27,5. Oke. Kalau nggak salah dengar sebelumnya Om Arli pernah beli yang S. Iya. Padahal sebenarnya kalau ngelihat ini ya, kalau ngelihat tinggi badan segala macam harusnya S itu cukup Om Arli ya. Harusnya sih. Cuma kalau di trek itu Om, size-nya kayaknya lebih kecil dari sepeda pada umumnya ya. Oke. Saya pertama pakai S, itu rasanya reach-nya terlalu pendek. Reach-nya terlalu pendek. Ya, Akhirnya ganti ke size M ini. saya ganti ke size M. Size M ini baru berasa lebih Sedikit pas lah. sedikit pas. Om Ari, Nah, gimana? ini sepeda ini sebenarnya kalau saya ngelihat Om Ari main di trek ini kan kayak cicilan banget lah. Ini sepeda buat pecicilan atau buat race atau buat apa sih sebenarnya? Sebenarnya sih sepeda ini kan genrenya trail ya Om. Oke, ini sebenarnya genrenya trail ini ya? Trail, ya. Oh, bukan AM ya? Ya bisa aja sih dibuat. Bisa aja. Tergantung ridernya ya. Kalau ridernya kayak Om Ari ini sih sepeda trail juga dibuat jempalitan buat apa juga oke aja. Ya rekomennya sih memang buat di trail ya. Buat di trail ya. Tapi kalau saya kadang senangnya di dirt jam, Hah? kadang saya bawa buat pakai main dirt jam gitu ya. Pakai sepeda ini juga? Pakai sepeda ini. Nggak ada masalah atau dibanding pengalaman Om Ari sebelumnya pakai sepeda dirt jam nggak? Ya ini sih pasti lebih berat karena Lebih berat, ya? travel juga kan. Oke. Ini travel berapa nih? Ini saya pakainya 170. Oh, 170. Iya, Lebih kalau tinggi buat dari standarnya. Standarnya harusnya 160. karena trail ya, maksimum 160 harusnya Iya, ya. 160. Saya agak paksa gitu. 170. Agak paksa jadi lebih stretch lah ya jam Iya. ini ya. 170. Ini karena buat race atau gimana tujuannya? Kenapa dia jadi 170? Jadi ya biar bisa dipakai di track DH aja Om. Oke. Track DH saya masih bisa pakai gitu. Ini agak jarang sih Om, sepeda dipakai buat DJ sama dipakai buat track DH juga. Iya itu. Penjelasannya gimana nih Mas? Biasanya karena sepeda saya satu-satunya kali. Jadi sementara orangnya itu hobi DH juga, hobi DJ juga. Ya.
Oke, agak unik ya sepeda trail, kemudian dipakai buat DJ, dipakai buat DH juga. Kalau hari-hari lebih sering dipakai buat apa? Kalau hari-hari ini saya paling sering kadang-kadang sih belusukan ya, kalau lagi memang lagi nggak pengen jumping saya belusukan. Nah, karena rumah di BSD tinggal ke belakang komplek udah belusukan ya. Masih banyak perkampungan. Masih banyak Daerah perkampungan. Pakai ini juga. Pakai ini. Ini sepeda benar-benar sepeda all round ya Om. Mulai tapi range-nya tinggi banget ini. Mulai dari DJ sampai DH. Buat cross country. Wah, benar-benar range-nya lebar bener. Biasanya orang maksimum dari trail ke AM ke DH gitu paling maksimumnya. Ini kalau dari DJ ke langsung sampai ke DH hajar terus. Luar Ini biasa. satu untuk semua Om. Kalian luar biasa. Tapi emang sebenarnya tergantung ridernya Om. Kalau rider yang Om Ari ini dia hajar aja. Hajar aja Om, karena emang nggak ada lagi sepedanya. Sepedanya. Tapi ini oke lah udah. Ini aja Fox-nya udah Fox 36 nih Om ya. Iya. Fox 36 kasih maput. Travel 170. Nah, keren Om. Kalau rear shock-nya apa Bang? Ini bawaan atau? Besoknya bawaan. Oh, bawaan. Reactive. Rock shock reactive. Ini kenapa diikat gini Om? Pakai kabel apa? Kabel ke sini Om. Uniknya track itu ini Om. Minolingnya saya beberapa kali pengalaman minoling ini sering copot Om. Kadang-kadang. Waduh, bayangin kalau lagi main DJ tiba-tiba copot gimana gitu? Itu makanya solusi saya sementara dengan ini Om, dengan kabel ties. Jadi ini kabel tes ini bukan bawaan, emang sengaja. Bukan, sengaja Om, buat menyelamatkan minoling. Jadi daripada minolingnya ini copot di tengah trek, ya hajar. Jadi kiri kanan dipasang kabel tis semua ya. Iya, sementara alternatifnya itu di. Kalau group set pakai apa nih? Setnya SRAM GX Eagle yang 12 speed. Oke, 12 speed mah udah oke ya. Makanya dia buat belusukan oke, buat DH, buat AM juga oke, buat trail juga oke gitu ya. Udah mumpuni lah. Kalau brake setnya? Brake setnya saya pakai SRAM. SRAM? Code R. Oh, Code R. Udah ini udah 4 piston. 4 piston udah oke lah ya. Emang kalau buat sepeda buat main di AM segala macam ini yang penting brake-nya ini mesti ini maksimal sama dia. Yang lain nggak apa-apa, yang penting brake-nya harus maksimal ya. Drop postnya apa nih? Pakai Fox Transfer. Fox Transfer, udah maksimal juga nih. Yang kasimanya matching sama Ford. Demi matching aja, tapi emang keren sih. Keren. Kalau buat dropper post emang udah paling oke mah Fox Transfer ini ya. Ini beli dulu rakit atau Rakit Om, saya di waktu itu beli frame only ya. frame only? Iya. Frame only ini alloy atau Alloy Om. full alloy atau campuran? Full alloy. Full alloy ya, oke ya. Oke Om. Ya. Om Ari pernah dipakai di mana aja nih buat race? Kalau race saya pernah pakai di Dempo Sumatera Selatan itu ya. Iya. Keren lah. Dempo Enduro. Dempo Enduro. Ya. Buat Enduro pakai ini juga ya. Pakai. Pengalaman Om Ari dengan trek Enduro Dempo itu begitu? Luar biasa Om. Kalian luar biasa. Curamnya sangat menantang gitu. Tapi pakai sepeda ini masih aman? Masih aman sih. Masih aman ya? Masih aman. Sadelnya nih, ini sadelnya kenapa ini? Sadarnya bawaan dari sepeda saya yang sebelumnya Om. Oh, Saya pakai gitu. Polygon sebelumnya. Tapi emang kalau sadel ini agak unik sih ya. Iya. Nggak pengaruh mahal murah, yang penting enak dibokong. Yang di bokong. Jadi walaupun jangan-jangan kalau Om Ari ganti sepeda juga ini juga nih sadelnya. Bisa jadi. Jadi. Karena saya senangnya ini kecil sih Om ini. Ini dari sepeda yang sebelumnya aja, N9. Ya, disimpan terus ya. Terus. Jadi apapun sepedanya, sadelnya Sadelnya NTT. Pengalaman kemarin di Enduro nggak di Dempo nggak ada masalah? Nggak ada ya. Jadi hajar semua. Tapi memang agak sedikit liar sih ya karena karakternya memang di trail ya. Iya. Bawaan konsekuensi sepeda trail dipakai buat trek DH ya otomatis jadi agak liar ya. Tinggal ridernya yang menyesuaikan. Om Ari, nah ini ada satu lagi nih Om Ari. Ini knock block-nya apa ya? Knockblock itu memang bawaannya dari track yang Bawaan dari Bawaan trek. dari trek. Fungsinya? fungsinya jadi dia buat penahan aja Om. Nahannya. Jadi sepeda ini nggak bisa apa ya bar spin jadi. Nggak bisa bar spin. Jadi kolok sama Kolok di situ ya? Iya, kolok di sini. Ini biasanya di sepeda DH yang gitu kan? Iya. Oke, ini dia walaupun sepeda trail tapi ini ada kuncinya, dia bisa dibuka knock Ini sih saya custom saya ini ya, saya ratain jadinya. Jadi nggak
sebenarnya nggak berfungsi. Oke. Oh iya udah diratain ya Iya. bloknya ya. Nah, jadi Jadi penahannya cuma dari sini aja sekarang dari bawah. penahannya dari sini. Iya. Oh dia double penahannya sebenarnya ada di bawah di sini. Tapi kembali diikat kabel tis lagi nih. Tuh, untuk menyelamatkan. Menyelamatkan. Kabel tis itu emang luar biasa ya di kondisi apapun yang penting kabel tis ada ya. Oke. Wheelsetnya apa? Pusat saya pakai GT GT Swiss. Swiss, Oh, GT Swiss oke. EX471. Double switch EX471. Ya, Udah oke lah ya. Udah bandel sih om. bandel. Bandel. Ini alloy ya? Ini alloy. Double switch alloy. Bannya pakai Solby Saudi. Ini yang Hansdam. Hansdau. Depan ban belakang sama. Depan Magic Mary. Depan Magic Mary. Emang pasangan gitu, saya tahu saya emang banyak gitu ya rider sepeda-sepeda belakangnya Hansdau, depannya Magic Mary. Iya. Alasannya kenapa, Mari? Magic Mary biar nggak terlalu slip, Nggak terlalu slip, Oh, lagi oke, jadi lebih stabil di berm gitu ya. lebih stabil. Nah, Kalau belakangnya ini kan biar lebih agak ringan aja om. biar lebih Hansdam. liar. Ya. Dan dengan stylenya Om Hari cocok lah ini ya buat lompat-lompat. Ya. Oke Om, sekarang waktunya kita lihat Om Hari ini beraksi di Quarry Loop. Lihat aksinya nanti di roller coaster, di drop-dropan, pakai sepeda ajaib nih. Sepeda yang bisa dipakai range-nya mulai dari DJ sampai DH. Jarang-jarang nih Om, tapi kalau menurut saya kembali ke ridernya lagi. Kalau ridernya kayak Om Hari, mau sepeda apapun, dihajar semua trek, oke Om. Oke Om, gitu aja dari saya. Terima kasih banyak Om Hari. Sukses selalu Om. Sekarang kita lihat aksinya Om Hari di Quarry Bike Park. Oke Om, sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Awan Channel, Bikes for All. Thank you Om. Thank you Om Hari. Oke, thank you Om Awan.